Hello guys, teisa haino hai kwtal video o norok bai malai phika. Asa khaio norok kaham no tongbaina. Hinkhe tini ni video hinkhe ang kisa bolongo thangwi hwnwi tamo rok man, mui kuthung rok ma da mano hwnwi kisa beraina thanani hwnwi tongo. Bisi chaliya gana o no. Hinkhe amono ani video no tabuk bo je naiwi tongo. Hinkhe subscribe khaiya kho amo hai tongo. Je naiwi khe tongo subscribe khaiya rok, subscribe khai rwdi, like khaiya rok khai rwdi, je khainai no belai belai no hambai. Ani YouTube family rok no jotono no hambai rwo. Tai norok je tabuk bo subscribe khaiya hinkhe khai rwdi. Tai asa khai ang norok no bwskango bahai bahai video tubui man tunani chesta khai tongo. Hinkhe tini ni video pura tabuk thang sinai ang. Hinkhe bisi kok saya o tabuk thang sinai pura bolongo. Hinkhe tini bolongo thangma pore tam tam khai tini pura salsani vlog rwnai. Tini salsani ang tam tam khai norokno phunuknai. Subscribe khaidi. Subscribe khaidi. Like khaidi. Like khaidi. Tamo? Tamo sadi kokoi. Nwng tini boro boro berai phaikha sakha de. Like khaidi. Nwng boro boro berai phaikha sakha de. Dayo tam mukhui chai paikha. Ang tam mukhui chai paikha. Chai paikha. Chai paikha na. Chai paikha. Yak kisa phunuk rwdi chwng mukhui yong chamani. Iko yak kwchak kwchak khai thung. Tam sama abo chwng. Nok sanda. Tana muchung khai khawi chadi. Paiwi, paiwi. Ta? Chwng yang ti khaku. Nok sana khai chai phai chwng. Ang belai phaio. Tabuk no. Chwng sari khe tam chalaina? Chwng rethek chayo ni. Rethek korokma. Ai. Ta, Hingkhe aswkno hambai na. Tabuk khe chwng mukhui yomphak chalaiwi tongo. Yomphak hai khe, sibu hai khe, kinju hai khe malnani bagwi swrwngnani. Tini khe bolong phaimani, bolong kolong, bolong kolong. Bolongo berai tongmani. O, first man khe. O yang khe bolong kolong bolong kho. Nunai nadi. I love bolong. Tamni bagwi hwnwi bolongo hwnkhe belai no tabuk kuthungni jorao ongmani bahut natural, natural nokbar, prakritik nokbar. Chwng nogo haino tongha hwnkhe just chini nogo simi tongma chao. Bolongo hwnkhe pura natural. Buphang waphang hapung hatai hapung hatai hachuk buphang waphang walwng salwng belai body rok akat wngwi sorir rok fresh wngo, mind fresh wngo, bolongo aboni bagwi waisa waisa beraina bo nango. Ang hai khe norok bo waisa waisa berai di, bolongni mui kwthwng chakha hwnkhe teibo sori. Ekdom tam sanai, ekdom, ekdom fresh wng, kuno mo manwi rok kuno medicine sara pura prakritik ni hoite swnamjak manwi rok hai no. Hai khe mwtai rokni ashirbad tamo. Mo hwnkhe mwtai rokni ashirbad sara mo hai rok manya bolong rok o. Aboni bagwi no ashirbad rok nango. Already tabuk hwnkhe mikhumu manwi sok paikha bolongo thangma norokno khwnai kho mikhumu kwbangma. Hwnkhe tabuk hwnkhe twi yachak narwkna, twi yachak narwkma pore hwnkhe kisa cycle. Taklai ni tini no puila first time thaisuk mukhui swnamwi chanani bagwi ready wngjak. Thaisuk mukhui rok norok bo chai naidi, chadi, amo chamani belai no kaham sori ni bagwi. Tamni hinkhe nwng jephuru sori swrang ya wngwi tongmano, o jora mukhui chakha hinkhe pura sori ekdom fresh wng thango, pura thik wng thango. Amoni bagwi thaisuk mukhui rok chanani dorkar, bosoro waisa ni bara thaisuk thai, amoni bagwi thaisuk no chana nango. Hinkhe tabuk hinkhe thailik tan nagrana mo chwng paina kha, waisa bono 5000 riwi mono tanmani system tongo. Mono aste aste khe kijan bara ta tandi, jodi pura tanwi rikha hinkhe kwlai thangmani naidi tabuk hinkhe oldek tanwi rimani pore aste khe sotomwi nakha, yakhe bo kwlaiwi bai thangnai amoni bagwi se. Hinkhe mo thailik norok kebo bisas khaila mo hinkhe pura 5000 nangkha chwng paimani. Tabuk hinkhe sanjani jorao dogano thangwi cha cup naharsikha. Hinkhe tabuk hinkhe cha nwng nagrana, cha nwngbai ya hwnwi thangsinai nogo. Hinkhe tinini video oro no paikha, next video norok bai teisa haino hai malaisinai.